Abaana aba ni bamwe aha baanagirweho abazaire baabo beitu baija kugaruka kutunga amatsiko g'okukura bwanyima y'okureetwa ahari Holy Innocent Ibanda Babies Home. Eizooba rya nyimwabazyo abakazi abarikwegaitira omu kigombe ekya Ibanda Mama Group boorekire okukwatwaho nikwo kutaayaayira abeereere aba. So ku twashutamire twagira ngu reka tutaayaayire Babies Home tureebe abaana abo tubatwarire obuyambi ahabw'okuba abaana aba nibareebererwa abasisita. Omu kubataayaayira, aba baabakwatiireho n'obuhwezi bw'amate, ebijwaro, eby'okweshweka hamwe n'ebindi. Ahabw'okuba nibadipendinga aha buyambi, tibaine any other source of income oihireho okubahwera. Omwanya ogu ogwa Holy Innocents gwine abeereere 23 kandi nibagira ngu nibatungamu oburemeezi kyahika aha kubareeberera ahu baasiimire abakazi aba. We thank all people of good will who have been helping us because this home does not have permanent donors. We always depend on church and well wishers like you. Ahabw'okugira ngu aba n'abazaire, baajumirira munonga ebikorwa by'abaishiki kutwara enda bateetebeekaniise, ekirikureetera abamwe baanagaho abaana baabo. Abaishiki abo nainga abashaija, ku waagizire enda waatwire omwana, yorora omwana waawe, reka kumukwata okamunaga eijura. Twareeba obwana obu bashangire omu payipu, obu bashangire omu nju ezitakahwire, abamwe nibabakwata babanaga babateeka omu guniya kushangamu akaana kari haihi kufa. Omuganda abanyambabazi omuri Isingiro bahaire empungi obuhwezi obwashabirwe kandi bukarundaanwa ab'ekitongore ekya Caritas barikurabira omu kereziya ya Nyamitanga kandi obubaire burimu emyenda y'okujwara ey'abaana n'abakuru, ebitabo, obucumu, za pads n'ebindi kandi bitwirwe omu kampu ya Nakivale. Baine obwetaagi bwingi omu by'okujwara, omu by'okurya, n'eby'okwejunisa nk'abaana b'amashomero. Mbwenu twareeta emyenda, twareeta enkaito ezi abantu ezi barikubaasa kujwara. Abaana b'amashomero twabareetera ekaraamu, twabareetera obucumu. Those children they don't have what the school materials even the teachers they don't have the books for what for teaching them very well. Turiyo nitusiima munonga. Mwebare mwebare mazima kutuyamba mukatuhwera. Hati tukaba turiyo nitwitwa enjara tukabura ebijwaro kwonka hati mwatureetera ebijwaro. Mwebare munonga twashimye cyane itwe nk'impunzi. Abakazi abahairwe emyenda na munonga abarikweteekateekyera okuzaara nabo boorekire okushemererwa. Ndashimira abantu bampaire iyi myenda y'okubyariramu ndetse n'ekikooyi ky'okwefubika kubera impamvu ndi omutishoboye muri makeeya. Beitu n'obu baraabe bahairwe ebintu ebi, hariho obwetengo bw'amaani na munonga omu by'okurya. N'okuyambaho obwire nakabaasa twasigayo kandi twine ahandi kwonka tikirikumara tukyashaba ku murabona abandi abakubaasa kweyongyera kutuyamba batwongyere obuyambi. Gashakwa Timothy Mushabe na Ruth Nuwamanya.